Omonyamira ominto. Iga abande tore bench. Omonyamira ominto mbuya We are on the bench. We are on the bench. Korwa Nyamira. Korwa Nyamira. Ere ere straight out of Nyamira County. Straight out of Nyamira County. Yes, this is my brother Areba Samba. And this is my sister Ediva. From where? Nyamira County. The greater. The county of possibilities. The county of possibilities. Oh, But yeah. then we come from the same ward. Yes. Gachuba ward. Gachuba ward. Me and Zamba, but then we are homies. We are homies. Omo MC takorunga Henry Obwaya Junior. Obwaya. Obwaya nero omo MC Omo oito. MC. Akini yango ndaro teiyo. Omachumbo itana engoko. Omachu- A chicken. No omogavana oito. Very young, vibrant, uh, a, a, young, a, a, a vibrant young man mm. called uh, Cliff Gisairo. Um, um, Clive. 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 Clive, eh. Eh, Gisairo. Ne gavana oito ning'o? Is uh, one and only. His Excellency. His Excellency Amos Kimomi Nyaribo. Oria atang'ere nomonto omosacha okoriera enchoke. Tari koriera nchoke Morero, morero. akoriera enchoke etoche mono. Etochi. Lakini tiga torachakera iga abwo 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 abwo. Eh. Abwo ase county ya Nyamira. Eh, eh. Inauguration ye governor. What happened? Bagateba twakorire pre-wedding. Abande bagateba twakorire lakini inauguration ye governor omonto towestete ne service provider. A service provider eria arwete nyanchwa. A service provider eria Omonto ori tari Bosongo. monto Nyamira. Ori noyo Ori noyo Bosongo. Bosongo. Ori noyo Because ori Bosongo. nomonto orenge malicious. Eh. Gokorora omonto ogotobangeria egento buna keria. Ori nomonto ore That's a malicious. malicious person. Naende monto oyo takorwa Nyamira County. Ah, abanto ba Nyamira nabanto abaya. Naende buna inauguration yaerete, ntwaigwanire buna abanto ba Nyamira, Ntoche tokore twakore- egekao. twakorera ebinto biaito Nyamira, Ee, twakorere buya. naende totige konya korangeria abanto korwa Kisii County. Bacha gototimbo. Ee, bacha gotokorera Gotokorera chibe. gosa Ntogo- rinye. totageti pi. Ntobwate. Ng'a ng'a Nyamira toothpick teiyo, lakini mbatara Isi- gokia iga. gaki manya, is this thing. Yama- Nyamira toothpick teiyo. Are you guys kidding me right now? Nagotebia Like seriously? i- eri moisonde, eri ichuma. Eh. Nagotebia ichuma, breakfast inachakete Nyamira. Nokwarierete Nyamira Nyamira. breakfast. Araria. Guardian. Guardian. Eh. And Nkari Guardian bre- mbabate nani- chisausage chingiya sana. Chingiya sana. Chire very Ehe. soft. Ehe. Lunch nkari Nyamira. Araria. Ase akorwa ng'a Helsinki. Helsinki Nyabite. nakorete egepindi Helsinki Nyabite. Nyabite. Eh, Helsinki. Ehe. Tokamanya koumerana na abanto bande tokanyenya chimbori. Ehe. Nyamira bado. Naroche more nobare. Otori nobare. Obare no arenge. No arenge. Mwane bono naroche. Babo Dr. Mbati no barenge. Eh, Ombati, Ombati. Abanto abange Ehe. no barenge. Mondangereti bamura. Aye kwarenge ng'umbu. Ehe. Ng'umbu eria. Next. Tokari chimbori ase akorokwa ng'a Henry Resort. Nyamira. Nyamira. E swimming pool. Eh, nero. Okay, ere ya morero. Henry Resort mbabwate pool. Eh, bu- Okay, it's not a joke. On a Ere serious muri- on a note. serious note. Ehe. Henry Resort is one of the best resorts in Nyamira. Eh, Nyamira. Ah, nabo okoira abana baswime ororo Ehe. onye kobwata aka meeting nabo ogokorera ororo it's a very good place So- naende egento keri na- egento keri ngocha naranywa Eh. eh, abanto mbakemanyete Aka drink kari kao. Aka drink kari kane. Fine drink. Fine drink. Fine, you don't Nkanyora just take noere- anything. A nkanyora fine noere- drink. nkanyora Aha. noere Nyamira. Ehe. So abanto baria bakonoteba ng'a Nyamira. Ng'a Nyamira ntobwati Ng'a noe eke, tonic water teiyo, sijui otige nini. obotumbafu. Gaki. Mm-mm. Eh eh. Twakanire amang'ana ayio inche nare basamba buna abanto tokoruga chibagwoni. Eto- Twakanire amang'ana ayio pi. Mona gotorama abanto ba Manya Bosongo. gotorama. Nomanyete- In fact toise korwa Bosongo. Bosongo ekoba Ng'o ogotigara? Bo- Noche toise korwa Bosongo. Tell me ng'o ogotigara. Toise korwa Bosongo twensi pi. Nani atabaki? Ekoba buna kwerende, ekoba buna birongo. Birongo rogoro gose ya mata. Birongo ya rogoro. Toise kong'anya abanto ba Bosongo, abanto ba Nyamira korwa Bosongo. Birongo Egotigara gwetera birongo. gwetera ekero nkoenda ka. So, aintwe abanto ba Nyamira, bono aintwe togoteba iga, batoramire mono. Bobe sana. Korwa rero inche nana buna nagotebia. Eh, ntwakana. Inche Twateba ng'a tokonyora Bosongo, Bosongo. mori gotorora Bosongo bono, twatigire. Bere ne bere ne ne chibuilding echi. Noroche abanto abange, ba- tiga ndara kobarera abanto ba korwa Nyamira County. Chakera omonto onga buna Vincent Osumo. Osumo, eh. Osumo sobo ngai? Sobo Osumo mbora Nyamira. Koecha omondi. Sobo ngai? Sobo Nyamira naende abwate abarogi batato Nyamira. Viva polygamy eh, Nyamira. Abanto bagotogerera Facebook toise korwa Kisii County Nyasaye mogotigara na monto. Nawe tei toise korwa Kisii. Rigereria abanto mo- omonto buna Benito wa mapicha. Wakina Benito ni wapi? Nonye nonye nzapa Wakina soboka. Benito ni wapi? Nonye nzapa soboka. Nyamira. Sasa gwaka chintu Watu chingiya kabisa. wengi watu omu- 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 omuwagiri Wilkins Ochoki sobo ngai. In fact Ochoki nachete on Saturday botuko. Ochoki sobo He ngai. came on Friday botuko. Sobo ngai. Sobo mbora ngwere Nyamira. Nyamira. Nome sobo ngwae mekenye. Ngwae mekenye Eh. Nyamira. Nonya nomongwana oria oterete Simba netaya. Sobo ngai. Eh oyonde nekebea mbora Sobo sobo ngai. Nyamira. Monya gotugerera. Mm. Tiga mbate iga abanto ba Kisii County. Tomochani toru bosongo. Birongo. Sijui mtabaki na nani. Sijui mtabaki na nani. Mimi nishawaambia hivi. Mukae mkijua. But anyway, we move on. We move Igo on. twatabire ng'a abanto ba Kisii County bachete bagatokorera. Amatharau. Amatharau ekero bare gotoroseria omoika Inauguration. bwe egavana yaito. Igo bono abanto ba Kisii County biasara ntori kobana naende. Twabatigire. Mobere seino naintwe tobere seito. Kera omonto akore biasara Kera omonto akore sobo. toumerane, toumerane Toumerane, Kericho. Onye toumerane nokomerana, Kericho. onye nokomerana toumerane Kericho ekero togocha Nairobi. Kabisa. Kiagera bono bosongo Twa ntori gocha. separate. Twa separate. Togosera igaa Chabera. Chabera. Twasera Chabera, twanyorosha epaara eria ikonge, Twasoka kwenani. twasoka. Naende abanto ba Kisii County batige konya gocha rogoro aria ase chichae yaito rogoro bacha goaka chibicha ororo. Eeh. Ng'a ng'a sinari, Ng'a ng'a sinari. sinari, sinari. Monya goaka chibicha ase echae ere Yanda- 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 yanda mwake sinari gochi Yanda mwake sinari. Yanda mwake gochi bochari maata ari emesime musuturete. Baboria ogimose, enda mpige picha huko kwa Ng'a miwa. sinari, sinari eri Nyamira. You cannot just be saying ng'a sinari sinari. Naende mwamagotorama. In fact, Korwa rero twa even nonya na egavana yaito twamoire 2027 nere oko run for president. Amang'ana aye twakorire Twakorire. alafu inche gocha korania obogavana Bwa rika Nya- riaye bwe- bwa Nyamira. bwa Nyamira. Eh, by Going the way forward. kuna kitu niliona ase chitrend echi chionsi pi chiarenge igoro ya Nyamira by the way eh, abanto egento batamanyeti guys threw in so many ideas yes. in the name of uh, backlash, and Backlash, troll yeah. Mm. but uh, in real sense omonto obwate Obongo. obongo bwe bwe Opportunities. biasara na amagenderero a lot a lot a lot a lot was Opportunities. mentioned and i think we need to take advantage of the trolls Mm. uh, we gather the stones all the Yes. stones and then we Twagachera. build we build our county we agree that you guys really went overboard not agree per se Dr. Veiga, you went overboard Lakini but in a manner that has now opened our eyes mm, mm. koruga ase toikaranse twamua gokora egekao eke nare basamba ekero momanye ng'a ntore serious abanto ba Nyamira abanto ba Nyamira ebinto ebi mwane nkonya gototebia mpaka nkoroche omweshimiwa Kiba agoteba ng'a Nyamira dry Dry cleaner cleaner teiyo teiyo. otake koira egoti eye yao omweshimiwa okoira egoti Eh. egoti eye yao otake koyeira Ng'a lazima esibwe. nyire bosongo. Eh, ase taiyo oraire egoti yao esibwe meaning There's an there is opportunity. need There's a- Eh, Naende onde agateba ng'a opportunity. tambula teiyo Nyamira. Chitambula echi plastic cups echi tokonywera amache. Ng'a tambula teiyo Nyamira. Bono, that's an opportunity. That's an opportunity. So, oh, toigore dry cleaner. Yes. Anthony Kibagendi atebete tokogore dry cleaner na chacha Ah, akore chacha chigochi gochi- chigochi chiaye. Nyamira. Aya, naroche abande bagoteba ng'a ntobwati supermarket. Bamura. Lakini are batiga ndakobua. Mbori. Echallenge enene Nyamira inche buna narorire eh, space. Actually. What do you think? Abanto baito ba Nyamira the problem neri ng'a ntotageti koallow etown eigoke. Eigoke. In terms of fiscal planning, inse tore. Inse tore. Ekiagera buna amaremo nkorora ore buna ase getari cooperative maate aria omonto naro osimegete chinsiaga para igoro. Chinsiara. Ogochi komokwanera Amasangaka. amasangaka. Ogochi komokwanera are ng'a chinsiaga echi chiane tinkorusia chirochio. Tinkorusia. We need nto nto we need to agree ng'a etown eye nkoigoka ere abanto ba volunteer space for development. Ekiagera noteba ng'a nkorete ore supermarket one of the big supermarkets bache Nyamira. Yes. Ntei where can they build? There's no space. There's no for space sure. to build. No space. Mm? Yeah, no space. So abanto ba Nyamira naintwe we need we need naintwe koria ng'aki togo consolidate amaremo aria aito Yes. kiagera bono nigo etown aria okonyora ng'a 15 by 30 obwo nabwo oboronge bore gati aria Manya. gose 23 Eki- eki 23 by bono 46 Hakuna ka plot. 9 by 8 Aka plot. mpaka size ile etari recognized na survey 9 by 8 Eh, sijui aka bono nki gaki 13 by orabeke. 23 so Kene bari nke. bari babwate amaremo within town Eh. igo tobe open koya consolidate That, that's how toranyore investors. toranyore investors ekiagera Because toise kogenderera iga eh, nonya Kisii County nabarabwo bakonya goeaka egekuba nomanyete nonya Kisii iga aria etown within the town area eh, siku hizi nere akong'u onyore Onyore oboremi oboremi. obonene if you want to put a joint like this one Akong'u. you know nowadays abanto abanene eh, they don't want to go to those clubs where they are squeezed ase abana bare bakonya goita bend over na eh, sijui nini abanto batagete baikaranse ase Space buna buna iga iga, monto monto toikaransete aikaransete agokora ebinto Yes. biaye ng'ora So eke ora achieve rioka oise konyora out of Ob- town. oboremo Mm. Bono ase buna Nyamira iga aria out of town. Oraende gochia Nyabite maate. Ogende gochia eruti eye ya Kebirigo. Kebirigo bono Ng'ai amaremo tokogenda aya. gochia. Amaremo aya naki togocha Aba- gokora. nana narora nobwate car wash Nyamira nana car wash. Eh nimbwate car wash by Nana the car way. wash. Yes, mwacha mwampromote Eh, narora mwasichana. nana car wash Eh. mbuya Bono aria inche ng'a upgrade emepango nere tobekera aria mbwate. nonya nase tokoria enyama Ninche mbwate emepango. Nimbwate bono espace nere ekobora. Yes. Omonto obwate space akore ki? Gaki onye Atetebe. kobwate oboremo oroche gose bore ande iga. Bore para. Mototebi. Eh, totaete bono go expand Nyamira yaito totaete tobeke chi Airbnb. Airbnb chiaito Eh, ororo eh. totaete tobeke chiduka chiaito chiokoonia ebinto biria twanchete buna koigwa aria batebe ire yake fine fine alipata Nyamira eh, totaete abana bache Nyamira baratenga obo Eh, Abana etengo. barwe twakingi Eh. etaoni Eh, abanto, etenge eye, etenge eye, eteng'anyi. Ebi- aipanto aratira gocha Aipanto inchuo tokori ebibe. You want to commit sin? Tiga nagotegia. Eh, Omanyete Aipanto ne shetani. eh. Aipanto Eh. is one of the few people who see tari ere okoa chibesa lakini nere okoa mwaka eywo okonywa. Ana decide muna narora Silas Nyachuani agoteba Aipanto is the man who decides where, Where, we where are you are drinking. Yes. Aipanto aye ne shetani. Eh. Lakini aye no munyamira. Yes. Naende ntwakwana Aipanto osobe Nyamira. Sobo nyamira Araria. nyachogochogo ma. Igo no monto nyamira. Nyachogochogo emechogochogo ime. Igo no monto nyamira. So nere rete ebibe bike nyamira. Arete bibe bike Arete Nyamira. naintwe nyamira totagete Nyasaye kagocha nere abanto ba nyamira. Tokorangerwa gochia igoro twateba ntomete Aipanto omonene mwabere. Omonene mwabere nere Eh, we know otokoria him. ebibe. Nere otokoria ebibe. Otagete otagete omonene kagocha koirana. Eh. Abanto ba nyamira tokane ng'a etore mastori oka ntobwati bibe bono. So bono abanto ba Nyamira gere iga. Inche na Samba we just met eh, for lunch twarageire but eh, twakwana amang'ana amange sana igoro ya Nyamira County. Mm. It begins korwa ase enche naye. Naye, yes. Egekwara naro chiro chiturali chia Nyamira. Eh, eh. Mpaka abanto ba Nyamira abanyene. Oh no, bana. Nabo barenge onya koruta. Gosori inche mwomariga. Eh. Echicheri mwabwate tiga bono tiga tochake korengereria. Naki togosukia Naki Nyamira togosukia Nyamira yaito moto. Eh, bono chisaruni, Eh, ebinyosi, ebinyosi. eh, chiri dry cleaner, Mm. eh, chipharmacy chiro chinchi Nchiro, chinyamira eh. chiraire. Eh, Topungu. chijointi. Chijointi. Eh, naki naende. Egento ekenene mono tokore ebibe Nyamira. Tokore ebibe Nyamira. Ekero egento ekenene. Eh, bono twateba iga, Mm. bwango iga, Mm. tochi tobachike moche okore ebibe Eh, Nyamira. intwe tokore ebibe Nyamira, Mm. abanyakebe baminto, Eh. bakoba led na ipanto, Eh. Wilkins Ochoki, Obare Clive Obwora, Obare bwobare, Dr. Mbaji, inwe abanyakebe. Intwe tokore ebibe Nyamira, intwe tokore ebibe seito. Twainvite baba Winnie Nyaundi, Winnie- baba Samantha. In fact, Winnie Eh, ateba. In fact, nomete omochiko ore korokwa Judy Kwamboka. Nimomanyete. Oria okoni chiango korwa ng'a Legacy Fashion House. Eh, Sobo ng'a yomere. Nyamira. Konatega. Nyamira. Sobo Nyamira. Nyamira. Anya abana bakorwa Nyamira amarembo a kila Zapa saa. nchwo ake chibicha bosa. Zapa ache ake chibicha. Chibicha chiri okona goaka abanto noboyango obosinini bosongo. Eh. Bono nchwo. Obomini. Naende omanyete abana baria bagokwa abange na abanyamira. Abange na abanyamira. Abanyamira. Bono. Nchwo tokobekera studio Nyamira oake chibicha. So we are going back home. We are now. going back home. Inche korora ero tokonyora bosongo. Bono we have decided guys. We are going back we are home. going back home. Bosongo twabatigeire. Twabatigeire. Lakini meanwhile Simba netaya. Lakini bosongo twabatigeire. Ekomoreka korwara. Korususwa. Etayi ngomoreka Nyamira. Ekorususwa yacha ekachebirati Eh, yasoa ikonga yamureka- yamureka Nyamira yakura yatirimboka Na- Kibera na Nyaribere. yaika Bosongo Nonyaribone etayo nere. Eh, Nyaribone etayo Eh, ekomoreka koru. ekomureka koru Korwari mpaka moino. Ekomoreka buya. ere koru Nairobi yaeta Kericho Eh, ya- yaonchoka. yatirimboka yamureka mpaka Nyamira yagenda Bochumba. Omojumbe West Mugirango. Yes. Tuamue Omheshimiwa kweli Steve Katolika. Mugaka. By the We way, are coming back home. Omheshimiwa Steve Mugaka, we are coming back home and soon we are inviting you. And when we do things Nyamira sana sana eh, SCBD Yes. ine constituency In a yao. constituency ya Your Mugaka. people said to benefit. Yeah, he has to be So there. nchu tobwaterane. Taibo. Nyamira, Nyamira ni constituency. Na noma caption yetu very interesting. County of possibilities. County of possibilities. You can imagine. So it's high time. so many possibilities in our county. So chi possibility echi tochikoreke. Tochikore chibe real. Chibe real. Yes. Onye kobwata ideas, ediva nera, Yes. wana nera, notore. By the way, Let's we actualize come from this. Nyamira County on a very serious. Yes. Abantu bagusitwa batigere Kisii County ino. Kabera nero. Mogotoigwa. Mogotoigwa. Anyway, we wish you the Tuwakore, best. we wish you all the very, very best. See you soon. See you in Nyamira. In Nyamira County. Very soon. Very soon. Amunyakebomi. Eh. I want to Nyamira.